Bujang komen, "Bang, coba pakai Fanny sambil dengerin lagu Sudah Cukup Sudah." Woilah bang, janda pirang rasa stroberi dari kampung mana yang telah menyakitimu? Entah kenapa di akhir tahun ini para bujang-bujang sad boy kelas kakap ini bener-bener kagak ada habisnya ngentok. Namun walaupun begitu, tampaknya rasa sakit yang sedang bujang ini rasakan bener-bener tak main-main. Sangat amat terlihat jelas dari lagu yang bujang ini minta kepadaku merupakan lagu para bujang-bujang sad boy kelas kakap sejati. Baiklah, kalau begitu karena sesuai dengan jalan ninjaku, jikalau aku bakalan selalu menemani para bujang sad boy ini dalam kondisi apapun, maka dari itu langsung saja kita putar musiknya di sini.